Norok booth president khe? Niren biko. Bo khe Sumodon soro kwlai tong baba. Aja. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Sir Animesh long live! Long live, long live! Sir Animesh long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Mom khe. Iko mom. Aro sokna. Engko kabar norwi sokna da. Ei, tei ba borok rok hai je local hapon. Amotwi khe khe khaijak. 26 Pramod Bidhansabha, 26 Asarambari Bidhansabha Kendroni 40 number booth kendro o chwng bwchalai tongo. Mo o bazaro boni booth center. Yang twi chini voter rok thangkhai voter rok noron thekeno borok sanai je bahai bahai khe vote rwnai. Ebong chini oron warriors rok khub naithok khe o booth office no swnamkha. Oro agi bo chwng, ang 2003 o jokhon MLA wngphuru, bipul vote borok oro vote rwkha. Thangnai ADC o bo oroni je prarthi tongmani, bono borok khub kaham khe vote rwkha. Taklai bo kaham no vote khlainai abo chini asa. Warriors rok oro tongo, door to door prochar khailai tongo. Everything looks to be fine. Tabuk sudu 16 tarik no nasinglai tongo, lerjak kha borok. Taratari o juddo wngkha wng thangsi tongo. Aboni bagwi nasinglai tongo. Belai belai hambai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.